Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги YouTube ханаалгар Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт. Студияҕа Лина Сафронова үлэлиибин. Ааспыт неделяҕа Ньурба куоратыгар доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр киин спальнай корпуһа үөрүүлээхтик арылынна. Бу киин биһиги республикабытыгар биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Сылга манна 500-тэн тахса оҕо араас көмөнү ылар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Ньурбатааҕы региональнай доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин саҥа спальнай куорпуһун дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Подрядчигынан Сахабазарт хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Бу эбийиэк Фонд будущих поколений целевой программанан барыта 37 мөлүйүөнтэн тахса суумаҕа үбүлэнэн тутулунна. Правительство үлэтин түмүгэ ол курдук биһиги республикатыгар биһэн тыһыынчаттан тахса инбэлиит оҕо баар. Бу эбитэ кииннэр хайданнар материальнай базалар бөҕөргөөн, бу оҕолор барытын хабан реабилитациялыыр кыахтанныбыт. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин 1996 сылтан Ньурбаҕа арыллан үлэлиир. Саҥа спальнай корпус тутулларын үлэһиттэр да төрөппүттэр да долгуйа кэтэспиттэр. Манна сүүрбүт-көппүт өр сылларга директордаабыт Розалия Тихоноваҕа махталлара улахан. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу үгүс ситиһиилээх үлэлэргэр бэриниилээх коллективы Римма Сидорова салайар. Биһиги отон баҕа санаабытын билигин мини-стадион тутуутугар уурабыт. Бу оҕолорбут аны билигин бу үчүгэй бачча үчүгэй дьиэлэнэн-уоттанан бараннар, аны дьэ билигин эт-хаан өттүнэн сайдыыга биһиги болҕомтону ууруохпутун баҕарабыт. Онон дьэ тиэргэммитигэр билигин мини-стадион тутар ити проектаахпыт. Ону бүгүн ити билиһиннэрдибит. Реабилитационнай кииҥҥэ сылга ортотунан 500-тэн тахса оҕо республикабыт араас муннуктарыттан кэлэн медицинскэй, реабилитационнай, психологическай уонна да үгүс көмөнү ылаллар. Холобура, Максим ийэтэ манна саҥарбат оҕон бастаан аҕалбыт буоллаҕына, уончаан сөптөөх көмөнү туһанан саҥарар, бэл диэтэр оскуолаҕа киирэригэр ааҕар оҕо киирбитэ диэн үөрүүтүн үллэстэр, бүтүн коллективка ис сүрэҕиттэн махтанар. Оскуола киириэн иннинэ бу саҥарбат оҕо ааҕан киирбитэ уже. Учуутала наһаа үөрбүтэ, о Максим ааҕан ааҕара эбит диэн наһаа сөхпүтэ. Ону бэйэтэ оннук дьарыгыран бу реабилитация көмөтүнэн элбэх айдыын ылла дии саныыбыт. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго маннык сөптөөх условияны тэрийэн туһалаах көмөнү оҥоруу бу чахчы үтүө санаа уонна идэҕэ бэриниилээх эппиэтинэстээх сыһыантан тахсар. Маны республика биир бастыҥ үлэлээх Ньурбатааҕы реабилитационнай киин толору туоһулуур. Кэлиҥҥи кэмҥэ былаас өттүттэн общественнай үлэҕэ улахан суолта ууруллар буолла. Ньурба улууһугар аан маҥнайгытын социальнай хайысхалаах коммерческай суох тэрилтэлэр судургутук эттэххэ, общественнай түмсүүлэр форумнара Бүлүү бөлөх улуустарыгар анаан тэрилиннэ. Бу туһунан коллегам Күннэй Антонова сырдатар. Коммерческайа суох түмсүүлэр республика олоҕун дьаһаҕын сэргэхситэн общество сайдыытыгар бэйэлэрин көрүүлэрин кылааттарын киллэрэллэр. Онон бу общественнай хамсааһыннары сүрүннүүр сыаллаах, былааннаах үгүс үлэ биһиги республикабытыгар барар. Холобураһан маҥнайгытын Ньурба улууһугар Бүлүү бөлөҕө общественнай түмсүүлэригэр анаммыт форум тэрилиннэ. Элбэх киһини түмээрибит, элбэх киһи миэнэтин истээбит, уонна самое главное, кинилэр санааларын, кинилэр идеяларын, инициативаларын хомуйаарыбыт, маннык форумнары тэрийэн ыытабыт. Күүстээх хамаандалаах кэллибит. Ол курдук ресурсный центрдар бааллар. Именно общественнай түмсүүлэргэ көмө оҥорор общественный центрдар. Ол фонд будущих поколений, АКФА диэн уонна женщина-автолюбители. Бу тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын Общественнай палаататын уонна гражданскай общество инициативатын сайыннарар министиэрстибэтин тустаах үлэһиттэрэ кэлэн нэһилиэнньэҕэ уонна форум кыттыылаахтарыгар семинардары, консультациялары ыыттылар. Биэс хайысханан дьүүллэһэр былаһааккалар үлэлээтилэр. Маны сэргэ күн устата улууска баар общественнай түмсүүлэр үлэлэрин хайысхаларын кэпсиир көрдөрүү быыстапка турда. Биһиги улууспутугар барыта 12 коммерческая суох тэрилтэ, регистрацияламмыт тэрилтэ баар. Сыал-сорук салалта туруорар хас биирдии муниципальнай тэриллиибитигэр биирдии иккилии общественнай некоммерческай суох, коммерческай суох тэрилтэ баар буолуохтаах. Бу быыстапкаҕа хас биирдии общественнай түмсүүлэр үлэлэрин көрөн дьон бары кэрэхсээтэ уонна олус сэргээтэ. Биир маннык үгүс ыалдьыт сэҥээрэ көрбүт үлэтинэн Малдьаҕар оскуолатын иһинэн эдэр ыаллар тэрийбит Атас общественнай түмсүүлэрин бырайыага буолла. Бу түмсүү нэһилиэккэ үлэтэ-дьарыга суох дьоҥҥо бэйэ дьыалатын тэринэллэригэр, информацияны булууга, бизнес-план оҥорууга, интернет ситимин нөҥүө тустаах сиргэ тириэрдиигэ тиийэ көмөлөһөр сыаллаах тэриллэн үлэтин номнуо саҕалаабыт. Быһылга икки квотаны көрдүлэр. Онтон биһиэхэ биирдэстэрэ буоллаан мини типографияны толкуйдаатыбыт уонна буллаҕынан кондитерские изделия диэн. Блин, пока иккиннин тутаммыт олор кытта үлэлэһиэхтээхпит. Форум түмүгэр кэлиҥҥи кэккэ сылларга инникини түстүүр үлэ хайысхалара торумнаннылар. Общественнай үлэҕэ кыттыы дьону-сэргэни көҕүлээһин, көхтөөх гражданскай позицияны күүһүрдүү, хас биирдиибит сыһыаныттан уонна эппиэтинэһиттэн саҕаланарын бу форум бигэргэттэ. Төһө да халлаан сылыйан истэр дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ билигин да үлэлэрэ күргүөмнээхтик барар. Ньурба улууһугар оттук кэмэ хайдах баран иһэрий? Бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Ньурба куоратыгар 2016 сылтан сагалыы механизированнай икки улахан хочуолунай үлэлии турар. Вертолетка микрорайонугар турар Новая 1 хочуолунай 2016 сыл Өктөөп ыйыгар үлэҕэ киирбитэ. Күн бүгүн 233 объегитинэн хааччыйар. Халлаан муҥутуур тымныытыгар биэс оһох тигинэччи үлэлиир эбит буоллаҕына, билигин халлаан лаппа сылыйан үс аҥаар мегаватт кыамталаах үс оһох итиини биэрэ турар. Бүгүн сезон бүтэ ыраах. Чугаһаата диэн, конечно, бу халлаан сылдьа диэн улахан Ярославскай үлэ бара турар. Ааспыт сыл түмүгүнэн 9 тонна курдук чоҕоттубуппут биир сезоҥҥа. Бу онтон бу ааспыт ыйга бу февраль ыйга 1300 тонна курдук чох барбыт. Күн-дьыл туругуттан көрөн сөптөөх температураны аттаран туруоран биэрэллэр. Кочегар үлэтэ урукку сылларга олус быыллаах ыарахан үлэннэн биллэрэ. Билигин олохпут балысхан сайдыытын кытта тэҥҥэ хаамсан күннэтэ 9 туонна чоҕу транспортер таһаарар. Манна икки үлэһит иһирдьэ, таһырдьа рациянан кэпсэтин үлэлиир. Алта тыгын загрузкалыыбыт, холобура. Ол алта загрузка биһиэ буоллаана примерно хас биирдии загрузкаҕа 9 тонна курдук чох киирэр. Үс оһоххо. Түөрт оһох буоллаҕына, ол аата 12 тонна курдук киирэр биир загрузка. Бу объектар үлэҕэ киириэхтэриттэн хочуолунайтан тахсар буруо бу эргин олохтоох нэһилиэнньэҕэ кыһалҕалары үөскэтэрэ мэлдьэх буолбатах. Манна хара маҥнайгыттан золоулавливатель туруоруллан күннэтэ биир-икки тонна курунньугу тутан хаалларар. Мантан ынтах бу таммалыыр курунньук лаппа аҕыйыырын туһугар күүстээх үлэ тэтимнээхтик барыа. Ити боппуруоһу үөрэтэ сылдьыбыт күүскэ. Оннук курдук ити котельнай үлэтин процеһын арый ыраас курдук гынар ньымалары токкуйдуу сылдьабыт. Онно эбии ити механизациятын эбии оборудование туруораммыт, эбии конвейердары туруораммыт максимально быылбытын кыччатар баланнаах олоробут. Олохпут тупсарын туһугар үгүс сыраларын уурар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бу курдук үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Билиҥҥи балысхан сайдыы кэмигэр физика, математика, техническэй наукалар ситиһиилэрин туһанан экономика бары салааларыгар саҥаны, көдьүүстээҕи олоххо киллэрэр таһымнаах, тобуллаҕас толкуйдаах үлэһит дьону бэлэмнээһин соруга сытыытык турар. Манна оскуола саҕаттан ыччаты иитэн таһаарыыга улахан болҕомто ууруллар. Ньурба улууһугар бу күннэргэ үөрэх управлениетын ыҥырыытынан Саха Республикатын үөрэх уонна наука министрэ Владимир Егоров ыалдьыттаата. Бастатан туран, оҕону эбии техническэй үөрэхтээһиҥҥэ уһуйар инновационнай кииҥҥэ уонна үс нэһилиэккэ филиалланан үлэлиир оҕо народнай техническэй киинин дьиэлэрин көрдөһүттэ. Оҕолор араас хайысхаҕа дьарыктарын билистэ. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ оройуон салалтатын өттүттэн улахан болҕомто ууруллар эбит диэн бэлиэтээтэ. Үс филиал баар уонна ону таһынан манна 400-тэн тахха оҕо холобура бу оройуон иһигэр дополнительнай үөрэхтээһини холобура куруһугар занимайся гыналлар. Билигин болҕомто республика туруктаах сайдыытын хааччыыры туруулаһар кыахтаах, саҥалыы өйдөөх-санаалаах специалистары бэлэмнээһиҥҥэ, ыччакка техническэй идэтийиилэри иҥэриигэ туһаайыллар. Маннык идэлэргэ уһуйуллар оҕолор бэйэлэрэ да бу дьарыктара туһалааҕын бэлиэтииллэр. Иккис класстан кэлбитим манна. Билигин тохсуспун бэйэм. Техника сыһыан диэн үчүгэй буола диэн манна кэлэн именно бу студентытыга кэлэн кырабытыттан ону интэриэһиргээммит уолаттары кытта киирэммит хасыһарыым буолан хаалбыппыт. Уонна боростуой да кэмҥэ сырыттахпытынан маннык хасыһарбыт наада ба дьиҥинэн. Ньурбатааҕы техническэй лицей 25 сыл устата оҕоҕо политехническэй үөрэхтээһин иҥэриигэ хас биирдии үөрэнээччи эбии идэни баһылыырыгар киэҥ хайысхалаах үлэни ыытар. Бу улуус биир киэн туттар үөрэҕин кыһатыгар үөрэх министрэ Владимир Егоров эмиэ ыалдьыттаата. Манна региональнай үөрэхтээһини сайыннарыыга туһуламмыт кэпсэтиигэ улуус өттүттэн Бүлүү бөлөхтөрө хабар техническэй идэлэри сайыннарыыга технопарк арыллара буоллар диэн санаа этилиннэ. Бүлүү бөлөххө биһиги буоллааны юные якутяне диэн дополнительный үөрэхтээһин хамсааһын бу региональная опорная площадкабыт. Детский технопарк диэн кванториум диэн киирсэммит үлэһиэхпитин баҕарабыт. Бу курдук Ньурба улууһугар оҕону эбии үөрэхтээһиҥҥэ техническэй идэлэргэ уһуйууга киэҥ хабааннаах уонна күүстээх үлэ ыытыллар. Күнэ Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурба улууһугар кулун тутар устата кэрэҥ ардарганаммыт үгүс тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу күннэргэ Октябрьскай нэһилиэк Александр Овчинникова аатынан Түһүлгэ норуот айымньытын киинигэр атыыһыт идэлээх кэрэҥ ардарга күрэх тэрилиннэ. Кэрэ аҥардар күннэригэр анаммыт декадаҕа сөп түбэһиннэрэн уонна Ньурбатааҕы потребительскай общество тэриллибитэ сүүс сылыгар анаммыт атыыһыт кэрэ аҥардар күрэхтэрэ буолан ааста. Манна Ньурбатааҕы УПО тэрилтэлэрин эдэр атыыһыттара барыта биэс кэрэ аҥар бастыыр иһин илин-кэлин түһүстэ. Ыала-хоруга диэн кинилэр профессиональнай таһымнарын өссө үрдэтии диэн уонна то биһи потребкооперациябыт таһымын үрдэтии уонна оттон бу бээлэрин билиһиннэрэн өссө то инникиттин бу үлэлэригэр өссө сатабылларын опыттарын туһанан үлэлээтиннэр диэн бэйэбит престижпытын үрдэтэбит диэххэ. Ханнык баҕарар күрэх курдук атыыһыт кыргыттар бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан талааннарын, дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Үлэлиир тэрилтэлэрин историятын төһө билэллэрин уонна күннээҕи үлэлэригэр көрсөр араас түгэннэртэн хайдах тахсалларын бэриллибит сорудахтары толорон көрдөрдүлэр. Кыттааччылар бары да сатабыллаахтарын, кэрэлэрин бу күрэх туоһулаата. Түмүккэ бастыҥ атыыһыт үрдүк ааты кооператор маҕаһыын атыыһыта Августина Поликарпова ылла. Хас биирдии кыттааччыга анал номинациялар тигистилэр. Чүөбай күрэх ааста. Мин уһуох хотуом дии санаабатаҕым, конечно, наһаа долгуйдум, үөрдүм, олох үөрэммин аж уолуйдум. Чүөбай күрэх. Бастакы манныкытын күрэххэ диэн кыанаатаххам. Бу курдук хас күн ахсын маҕаһыын прилавогын нөҥүө күннэтэ көрөр атыыһыт кыргыттарбыт кэрэ аҥар быһыытынан толору арыллан күрэх ыалдьыттарыгар кэрэ көстүүнү, сааскы настроениены бэлэхтээтилэр. Күннэ Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Маар нэһилиэгэр Алгыс норуот айымньытын киинигэр бу күннэргэ араас сэргэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Ыллаа туой уол оҕо оройуонна ырыа күрэҕэ буолан ааста. Күрэххэ Ньурба, Антоновка, Чуукаар, Дьиикимдэ, Чаппанда, Марха, Хаҥалас, Маар нэһилиэктэриттэн барыта 58 уол кытынна. Дьэ, саамай долгутуулаах чааспыт өссө тиийэн кэллэ. Бүгүҥҥү күрэх Самай-самай Гран-при үрдүк аатын ылла Алексей Иванов Антоновка! Салайааччы Саргылана Мартынова! Дьэ, бүгүн кыттыбыт уоланнарбытын Маннык кэрэ түһүлгэҕэ кэлэн кыттан, ыллаан-туойан дьоммутун сэргээх үөрдүбүккүт иһин махтал буоллун бука барыгытыгар! Биир эмиэ бэлиэ түгэнинэн Дьөҥкүүдэ кыталыктара оҕо народнай фольклорнай ансаамбылын төрүттээбит Екатерина Григорьева Катерина Күбэй авторскай проегынан хас сылын ахсын ыытыллар Кыыс Марха ылбаҕай ырыа түһүлгэтэ төрүттэннэ. Бу күн Марха өрүс эбэ кытылыгар тыллыбыт көмүс күөмэйдээх кэрэ аҥаардарбыт кырыымпалыы ыллаатылар. Барыта аҕыс нэһилиэктэн 48 сибэкки кэрэ кыргыттар кытыннылар. Түмүккэ ырыа алыптаах эйгэтин бэлэхтээбит кыттааччыларга анал ааттар тигистилэр. Гран-при үрдүк ааты Хаҥалас нэһилиэгиттэн кэскиллээх ырыаһыт Зина Анисимова ылла. Бастыҥ салайааччынан Түмүк нэһилиэгин Алгыс норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Саргылаана Федорова ааттанна. Манан сонун таһаарыытын түмүктүүбүн, саҕаламмыт неделя үтүө түмүктэрдээх буоллун. Аныгыс көрсүөххэ диэри.